Ya leḥbab-nneɣ ɛzizen, aql-aɣ nuɣal-d am lɛada yid-wen, ad nkemmel tikli-nneɣ di tafat n Lmasiḥ. Tabrat n lxir i ken-id-yusan sɣur Ṛebbi yellan d Baba-tneɣ. Ihi, tabrat i kunwi. Ya leḥbab-nneɣ ɛzizen, am akken i d-neqqar dayem ɣef liman, fell-as i ad nkemmel awal s lebɣi n Sidi Ṛebbi. Liman di Ṛebbi yettusemma, am akken ad nini, d tawwurt. D yiwet n tewwurt n tuffɣa, am akken d yiwet n tewwurt i ara yekcem bnadem. Liman iṣeḥḥan d tawwurt i ara yeffeɣ bnadem di leɣrur n ddunit, ad yeǧǧ akk ayen yettɣurrun di leɣrur n ddunit. Meɛna daɣen d tawwurt i ara yekcem ɣer ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi, anida i tella tidet, anida i tella ṛṛeḥma n Ṛebbi, tinna yettrajun di kul win yesɛan liman iṣeḥḥan deg-s uzekka. Ihi ayen i ad nehder ass-agi, dayem, nettkemmil ɣef wayen yeɛnan liman. Meɛna bɣiɣ ad d-awiɣ yiwen n lemtel kan akka d amecṭuḥ ɣef wayen yeɛnan liman. Liman-agi ilaq-as i bnadem ad yamen. Mi ara tekkreḍ ad teffɣeḍ deg uxxam-ik, tettedduḍ ɣer lxedma-k di lemtel, armi tumneḍ belli ad tawḍeḍ ɣer lxedma-k. Mi ara d-teffɣeḍ si lxedma-k, tettedduḍ tameddit teɛyiḍ ad d-tkecmeḍ s axxam-ik. Armi tesɛiḍ liman belli ad d-tawḍeḍ s axxam-ik. Meɛna di lecɣal-agi merra yella deg-s wissen. Yella wissen, eh? Axaṭer acḥal d win yeffɣen ṣṣbeḥ, tameddit ur d-yuɣal ara. Twalaḍ? Yeɛni liman i nezmer ad t-nesɛu nekni s lɛibad n ddunit. Meɛna win yesɛan liman deg wayen d-iqqar Sidi Ṛebbi deg wawal-is i tektabt-is iqedsen, winna A leḥbab-nneɣ ɛzizen, winna deg-s siwa ṣṣeḥ, ulac deg-s wissen, ulac maḍi deg-s wissen. Wagi d ayen yellan, d ayen i ilaq ad nettkel fell-as i wakken ad nesɛu lehna, imi d aya i yellan di lebɣi n Sidi Ṛebbi. Ihi tura, imi d-nefhem lecɣal-agi, icebbeɛ Ṛebbi d lawan ad nelli taktabt iqedsen, aql-aɣ dayem deg Iɛebṛaniyen, ad nẓer d acu i ɣ-d-iqqar Sidi Ṛebbi f wayen yeɛnan liman. Ad nwali akka, Ad t-id-nwali deg Iɛebṛaniyen ixef 11 dayem, dagi di tseddart 22. Ɣef wayen yeɛnan liman, bɣiɣ ad zwireɣ deg wawal-agi yeqqar Lmasiḥ, ɣef wayen yeɛnan liman. Lmasiḥ Sidna Ɛisa, mi ara d-yas yiwen ɣur-s, yesseḥla-d i lehlak-is, Acu i s-iqqar? Iqqar-as, "Ruḥ, liman-ik isellek-ik." Acu lmeɛna-s? Wagi mi d-nhedder ɣef liman, eh? Iqqar-as, "Ruḥ, liman-ik isellek-ik. Liman-ik isseḥla-k." Axaṭer liman i t-id-issawḍen ɣer ugellid ameqqran Sidna Ɛisa. Iruḥ-d ɣur-s, ur t-ittarra ara akken d lfareɣ. Axaṭer yesɛa liman, yeqqar-as, "Ruḥ, liman-inek isellek-ik." D wagi i d-nniɣ sgellin, liman d tawwurt n wekcam, akken ad yekcem bnadem, nezmer ad d-nini d ṣṣeḥ ad yekcem ɣer leslak. Tura ad nelli taktabt deg Iɛebṛaniyen. Am akken d-nniɣ, dayem ixef 11 di tseddart, dagi 22. D acu i yenna Sidi Ṛebbi deg wawal-is? Inna d liman, twalaḍ ad nuɣal alamma d liman, ha? Inna d liman i si Yusef, makken iwala qerben-d wussan-is ad yemmet, yeɛni ad iffeɣ si ddunit, inna yehder. Yehder ɣef tuffɣa n dderya n Isṛayil. Yefka lameṛ daɣen, ula d netta, mi ara yeffeɣ i ddunit, ad ddmen sina iɣsan-is, ad ten-awin ɣer tmurt anda d-ilul, tamurt n Qanɛan. Am wakken daɣen yehder s lebɣi Ṛebbi, s lewḥi n Sidi Ṛebbi, ɣef tuffɣa n dderya n Isṛayil yellan di lweqt-nni di Maṣer. Ihi awal n Ṛebbi yessefhem-aɣ-d kullec ɣef dderya n Isṛayil. Asmi i llan di Maṣer, ass-a amezwaru, llan di lxir ameqqran. Di lxir ameqqran ay llan. Acuɣer? Axaṭer lweqt-nni yella mazal lejdud-nsen. Mazal Yeɛqub, twalaḍ? Mazal Yeɛqub jedd-nsen. Mazal Yusef, i d-nehder akka tura. Tebɛen later, tebɛen later n tikli yelhan deg ubrid n Sidi Ṛebbi. Agdud merra n Isṛayil llan di laman d lxir di tmurt-agi. Axaṭer acuɣer? Mačči deg ubrid-nsen i leḥḥun, mačči di ṛṛay-nsen i leḥḥun, mačči di lefhama-nsen i leḥḥun, meɛna deg win n Sidi Ṛebbi ay leḥḥun. Ihi llan di lehna d lxir. Acemma ur ten-ixuṣṣ. Meɛna asmi i bdan tekcem-iten lefhama, umɛa bdan ssikiden ɣer wayen nniḍen. Kksen-d allen-nsen di lɛinṣer n tudert ad nini. Kksen-d allen-nsen deg usirem di Sidi Ṛebbi n lejdud-nsen, am yimi ruḥen tettun kullec. Ihi kecmen di ddiyanat n tmurt, kecmen di lɛadat n tmurt, Maṣer. Imir-nni, lweqt-nni, d agellid Ferɛun, mačči d Ferɛun-nni amezwaru i yellan, d win akkenni i d-ibeddlen, ur yessin ara Ṛebbi kamel d acu-t. Twalaḍ? Ur yessin ara lejdud-nsen. Ihi, yezzi-d fell-asen. Mačči s lxir i d-yezzi, meɛna yesneɛtab-iten leɛtab d ameqqran, yerra-ten d aklan, yemḥeq-iten seddaw uḍar-is. Acuɣer? Axaṭer ttun Sidi Ṛebbi, itebɛen lejdud-nsen. S wakka i nɛettaben. Ihi, lweqt-nni i yellan di lxir, am akka d-nenna, llan lweqt-nni mazal Yusef, Yusef d mmi-s n Yeɛqub. Yeɛqub d netta i d Isṛayil. Nekni ma neqqar akka dderya n Isṛayil, ahat ad newhem d acu-ten i dderya n Isṛayil. D dderya n Yeɛqub i d Isṛayil. Dderya-s iwumi isemma Sidi Ṛebbi, isemma-yas Isṛayil. Ihi Yusef yefka lameṛ, iweṣṣa lqum-agi. Yenna-yasen: "Atan ad d-yas lweqt i ad teffɣem syagi di tmurt-agi n Maṣer. Ad tuɣalem ɣer tmurt i wen-ifka Sidi Ṛebbi, tamurt n Qanɛan." Yenna-yas: "Meɛna, ur tettut ara ula d iɣsan-iw, ad ten-teddmem syagi, ad ten-tawim ɣer tmurt-agi." Ihi amek ay teḍra degmi agdud-agi n Isṛayil llan di Maṣer, ttun Sidi Ṛebbi, ttwameḥqen seddaw uzaglu n Ferɛun. Ma ad nehḍer ɣef Ferɛun deg wawal n Ṛebbi, d ayen yettmettilen ddnub, ad nini ttwameḥqen seddaw uzaglu n ddnub, axaṭer ddnub yeqwa deg-sen, imi ǧǧan lɛinṣer i tella tudert, i yella leslak, i tella ṛṛeḥma. Wagi d Sidi Ṛebbi. Di lemtel-agi, nezmer ad d-nawi lemtel ɣef lqum-nneɣ amaziɣ. Nessen-it akk wagi deg umezruy, amezruy-nneɣ iḥekku, ihedder ar ass-a, mazal yettmeslay. Lqum-nneɣ amaziɣ, asmi llan tabaɛen later n Lmasiḥ, asmi llan tabaɛen leqwanen n Sidi Ṛebbi, mazal nufa-d later-agi n leqwanen n Sidi Ṛebbi i tmurt-nneɣ. Mazal nufa-d zellun ikerri lɛid n mkul aseggas, xas akkenni nniɣ-d i nnuba iɛeddan ur fhimen ara lmeɛna-s maḍi. Meɛna wagi d ayen d-yettwaddmen irkelli, d ayen d-yettwaddmen deg wawal n Sidi Ṛebbi, di tektabt-is iqedsen, nekni nesɛa-t ass-a. Iseflawen, nufa-d nettak iseflawen, meɛna ur fhimen ara lmeɛna iseflawen, ur fhimen ara asfel iṣeḥḥan, d win yettwakemmlen, yettwakemmel lmeqsud-is, yettwaxdem di Sidna Ɛisa. Xas akken ur fhimen ara, meɛna mazal yeqqim-d later n wayen d-yettwaddmen deg wawal n Sidi Ṛebbi. Meɛna asmi kecmen lqum-nneɣ amaziɣ, yekcem di lefhama, di lefhama uberrani, yekcem di leɛwayed uberrani, ǧǧan Sidi Ṛebbi ay ɛebden. Acu yeḍran i tmurt-nneɣ? Acu yeḍran? Yeɣli-d fell-aɣ Ferɛun, ad d-iniɣ. Ferɛun xas yemmut i tmurt n Maṣer, meɛna yella di kul tamurt anida ǧǧan Sidi Ṛebbi, yeɣli-d uzaglu-ines fell-aɣ. Yeɣli-d ɣef tmurt-nneɣ, yekcem-d ddin, d ddyanat mačči yiwen, armi lqum-nneɣ yettwamḥeq. Wagi ilaq ad t-id-nini. Tidet ur nezmir ad tt-neffer. A leḥbab-nneɣ ɛzizen, ass-agi ma neffer tidet, neɛreḍ ad tt-neffer, axaṭer tidet thedder weḥd-s, ad d-tenṭeq weḥd-s, ad aɣ-d-tekcef. Ihi ilaq kan, ilaq kan, ilaq ad tt-id-nini. Teḍra yid-neɣ d lqum amaziɣ, am akka yeḍra d lqum n Sidi Ṛebbi, dderya n Isṛayil. Ad ken-id-smektiɣ ɣef dderya-agi n Isṛayil, d lqum n Sidi Ṛebbi. Acu ur asen-qqaren lqum n Sidi Ṛebbi? Yextar-iten. Ɛni tɣilem ifen medden? Ur ifen ara medden imi ten-yextar, am nutni am lɛibad, meɛna yextar-iten d lḥerǧ. D yiwen n lḥerǧ akken ad ɣ-d-yesɣer deg-sen. I nnfeɛ-nneɣ, i lfayda-nneɣ i ten-yextar. Akken ad ɣ-d-yesɣer deg-sen, ad aɣ-d-yefk lemtel deg-sen, ad nwali amek i teḍra yid-sen, ad nwali lxir i ikecmen, ad nwali leɛtab i d-yeɣlin fell-asen. D wagi i neqqar dderya n Isṛayil, d igad yextar Sidi Ṛebbi, d lḥerǧ n lakul, ad nini, i wakken ad aɣ-d-yesɣer nekni deg-sen ass-a. Ya Sidi Ṛebbi mazal yettkemmil yesɣaray-aɣ-d i lqum-is. Lqum-agi, agdud-agi n Isṛayil, anwa i ten-id-yessufɣen syenna di Maṣer seddaw uzaglu n Ferɛun, yeɛni seddaw lḥekma n ddnub, ad nini? D win d-iceggeɛ Sidi Ṛebbi, qqaren-as Nnbi Musa. Ulac win ur nessin ara taḥkayt n Nnbi Musa, n ttebcira i ɣ-d-yusan i lqum n ddunit di Nnbi Musa. Acu i s-yenna? Sidi Ṛebbi ihḍer-d i Nnbi Musa. Yenna-yas: "Aql-i sliɣ." Iwacu yesla Sidi Ṛebbi? Yenna-yas: "Aql-i sliɣ i unazaɛ d imeṭṭi di tmurt n Maṣer. Sliɣ i ugdud-iw ttnazaɛen, ttrun, ṭṭalaben leslak, ttqelliben leslak." Yenna-yas: "Ihi tura ad truḥeḍ, ad k-ceggɛeɣ ad sen-d-teṭṭfeḍ afus, ad d-ffɣen seddaw uzaglu n Ferɛun, ad d-asen ɣer leslak. Acu i d-nniɣ seg leḥbab-nneɣ ɛzizen, d tibecri-agi, d nekkni ay d-qas, nekkni agdud-nneɣ amaziɣ yenɛettab seddaw uzaglu n ddnub, ad iniɣ. Ddnub d ddyanat yettwamḥeq. Acu i nettwali ass-a? Acu i nettwali ass-a? Lqum-nneɣ yettnazaɛ, yettru. Yenɛettab aṭas, Sidi Ṛebbi yesla-d i unazaɛ. Yesla-d i unazaɛ-nneɣ d imeṭṭawen-nneɣ. Ass-agi, imi nesla awal-is, iceggeɛ-d win akken yellan d awal. Nnbi Musa, mi iruḥ ɣer Maṣer ad isellek lqum n Sidi Ṛebbi, yewwi awal-is. Yewwi awal n Sidi Ṛebbi. Ini-as: "Ur ttaggadet ara, atan iceggeɛ-iyi-d win yellan d amsellek." Nnan-as: "Isem-is Ṛebbi-agi yellan d amsellek?" Axaṭer yuɣ lḥal, Nnbi Musa yesteqsa Sidi Ṛebbi. Ini-as: "Lqum-agi inek di Maṣer, i yi-d-inin isem-is Ṛebbi-agi akka d-iceggɛen?" Sidi Ṛebbi iǧaweb-it. Ini-as: "In-asen isem-iw win yellan." Akka i d isem. Isem win yellan. Yeɛni leɛmer i yella ad nini Ṛebbi ulac-it. Isem-iw win yellan. Ini-as: "In-asen, ar wen-iqqar win yellan. Sliɣ-d i unazaɛ d imeṭṭi-nwen, ad d-tasem ɣur-i, ad ken-id-ssufɣeɣ di leɛtab i deg tellam." Ass-agi, a leḥbab-nneɣ ɛzizen, nekkni d tin i yeḍran yid-neɣ, imi Sidi Ṛebbi yesla-d i unazaɛ d imeṭṭi, lqum-nneɣ amaziɣ. S wakka i d-iceggeɛ win akken yellan d awal, awal-is i aɣ-d-yusan d Lmasiḥ Sidna Ɛisa. Nḥemd-it, neckeṛ-it, imi nesla i ṣṣut-agi-ines. Nesla i ṣṣut-agi n leslak i aɣ-d-yusan. S wakka i nwala agdud-nneɣ, neḥmed Sidi Ṛebbi, yebda ala yetteffeɣ. Am wakken lqum n Sidi Ṛebbi i teḍra yid-sen di tmurt n Maṣer, ffɣen-d syenna, ṭṭaxren-d seddaw uzaglu n Ferɛun. Nekkni diɣ netta mazal nettkemmil tikli, mazal ur tfuk ara. Lqum-agi n Sidi Ṛebbi lḥan-d aṭas di lxali. Ula d nekkni d tinna i yeḍran yid-neɣ. Aql-aɣ ara nleḥḥu i wakken ad nekcem ɣer tmurt i aɣ-iwɛed Sidi Ṛebbi, tamurt nekkni d tinna igenwan n ṛṛeḥma-s, s ufus n Lmasiḥ Sidna Ɛisa. Ayagi merra di lebɣi Ṛebbi ay yella, yefka-yaɣ-t-id. D acu i yenna Ṛebbi? Bɣiɣ ad wen-d-iniɣ ayen akka yuran deg wawal n Ṛebbi, i yenna umusnaw. Amusnaw-agi d axdim n Sidi Ṛebbi, d Nnbi Suliman. Qqaren-as amusnaw, aṭas n lemtul i yexdem, d luluf n lemtul i yexdem. D acu i yenna, i yuran deg umusnaw? Ad t-nɣer dayem deg wawal n Ṛebbi, di tektabt iqedsen, wagi ad t-nɣer deg ixef wis 7 di tseddart 14. Dagi cukkeɣ, yeɛni bla ccek, tawwurt n wulawen-nneɣ ad llint akken ilaq lḥal, ad d-ikcem ɣer-s wawal n Sidi Ṛebbi akken ilaq. D Ṛebbi i ineṭqen s yimi n nnbi-ines, ha? Yenna: "Ma agdud-iw", twalaḍ, yehder-d ɣef gdud-iw, neɣ lqum-iw. Yenna: "Ma yella lqum-iw unzen", yeɛni d Sidi Ṛebbi i ineṭqen akka. Yenna: "Ma yella lqum-iw unzen, lqum f yettwabder yisem-iw. Ma ẓẓullen, rnan ḍuɛen, rnan ttnadin ɣef udem-iw." Twalaḍ? Ma yella ẓẓullen, rnan ttnadin ɣef udem-iw. Yenna: "Ad yili ǧǧan yir abrid, nudan udem-iw", akka i yenna. Ǧǧan yir abrid, nudan udem-iw. Yenna: "Deg igenwan nekk qebleɣ-ten, di ddnub, i ddnub ufan leɛfu-iw." Yenna: "Ad sseḥluɣ tamurt-nsen." Akka a leḥbab-nneɣ ɛzizen, ula d tamurt-nsen, yenna ad tesseḥlu, ad yesseḥlu tamurt-nsen. Meɛna sel d acu i yenna, ilaq ad t-nefhem. Yenna: "Ma yella lqum-iw unzen", wala ḍuɛen. "Ma yella lqum-iw unzen, lqum f yettwabder yisem-iw." Lqum f yettwabder yisem n win yellan d agellid ameqqran n Sidi Ṛebbi ɛlayen. Yenna i Nnbi Musa: "Nekk isem-iw win yellan." Lmasiḥ Sidna Ɛisa d win yellan, d win ara yilin, d winna yellan i lebda. Twalaḍ? Lmasiḥ Sidna Ɛisa iqqar: "Nekk qqareɣ-awen." Ma ak-iniɣ nekk qqareɣ-awen, mi ara ihedder iqqar: "D nekk i awen-yennan, d nekk i yellan." Lmasiḥ Sidna Ɛisa mi ara ihedder ur yeqqar ara awen-iqqar Ṛebbi xedmet akka ternum akka. Ala, iqqar: "Nekk qqareɣ-awen", d netta i d-iqqaren, axaṭer netta i d awal-agi yeḥyan di Sidi Ṛebbi. Ihi ass-agi, a leḥbab-nneɣ ɛzizen, Sidi Ṛebbi yenna: "Ma yella lqum-iw unzen, lqum f yettwabder yisem-iw." D nekkni i f yettwabder yisem n Sidi Ṛebbi, isem n win yellan i dayem, yeḥyan i dayem, d Lmasiḥ Sidna Ɛisa. Innama ẓẓullen, rnan ḍuɛen, ǧǧan yir abrid, nudan udem-iw. Ilaq ad neǧǧ yir abrid, ilaq ad s-neṭṭixer. Abrid i d-nufa, nella deg-s ad s-neṭṭixer. Ǧǧan yir abrid. Inna deg igenwan nekk qebleɣ-ten i ddnub, ufan leɛfu-iw. Inna ad sseḥluɣ tamurt-nsen. A leḥbab-nneɣ ɛzizen, ula d tamurt-nneɣ ad tt-isseḥlu. Atan ass-agi isseḥla tamurt-nneɣ ad nini. Ad neḥmed Sidi Ṛebbi, ad t-neckeṛ, nwala lɣaci amek i d-teffɣen seddaw uzaglu n Ferɛun. Axaṭer Ferɛun xas ulac-it yemmut, meɛna ṛṛuḥ-is mazal-it yella, mazal-it yebɣa ad yemḥeq lqum n Sidi Ṛebbi. Meɛna nekkni ma yella nḍuɛ, yerna nunez, nqelleb ɣef wudem n Sidi Ṛebbi. Lmasiḥ Sidna Ɛisa yenna ulac win yessnen Sidi Ṛebbi ma mačči d mmi-s, am wakken ulac win yessnen mmi-s ma mačči d baba-s. Yeɛni lmaḥibba gar baba-s d mmi-s, Lmasiḥ Sidna Ɛisa, yes, d netta i d lemri i nwala Baba Ṛebbi. Ma yella nqelleb fell-as, aql-aɣ nessen-it. Wala nnuda udem-is. Ihi ma yella nnuda udem-is, ur nettagad ara. Am wakken d-issufeɣ lqum-is seddaw uzaglu n Ferɛun, ara ɣ-issufeɣ nekkni seddaw uzaglu n ddnub i nella. Yes wakka wagi d lferḥ ameqqran a leḥbab-nneɣ ɛzizen. Di nnuba d-iteddun di lebɣi Ṛebbi ad nkemmel ɣef lamer-agi. Ihi di ssi ar imir, ǧǧiɣ-ken di talwit n Ssid-nneɣ Lmasiḥ.